Kua tae mai te Ariki Nui Kuini Ngā Wai Hono i te Pō ki te hui ā-motu i te rā nei. I runga anō te uhunga o tō tātou Kīngi, kua rewa mai ngā taiohi, ngā rangatahi, kia whakakī ngā whāwhārua, engari nō runga i te ngākau whakaiti, kia kaua whiu atu anō rā i ngā pou nō rātou anō taua wā i mua i a rātou. Ko Ruawhitu Pōkaia tētehi uri nō Waikato kua roa e noho ana ki Te Waipounamu. Nāna te karanga kia huihui ai ngā uri o te waka o Tainui ki te tautoko i te ariki nui, Kuini Ngā Wai Hono i te Pō. Nā, ka tika anō mā te whare o Pōtatau e tokotoko ai te kōrero kia kotahi tātou. Ā, hoi anō, kua tutuki i tāna moemoe e te rangi nei, Te whakawhiti mai ki tēnei moutere o Te Waipounamu. No, we're, we're on the journey. Um, you have to look at it that a lot of tribes have settled, but a lot haven't settled. Mm. So, you know, there's a huge disparity between us and our economic growth up to, to date. But it's always been my dream that if we do come together, you know, economically together, we're a huge powerhouse in this mm. country. Individually, we're bit players in our own community. Mm. Nā Ngāi Tahu te haka pōwhiri ki te motu kia whakaeke ki runga i te marae o Tuahiwi. Myself and Tuku Morgan of Tainui attended the National Congress of American Indians conference. On the Thursday, we both had dinner with the Kodiak Island chief. We sit down at the table and the first thing he says to both of us, right you two, how come you haven't invested in 2 degrees? We have. Te taonga paenga ka kite i ngā tino āhuatanga o tātou te iwi Māori, te ako, te kite i ngā tikanga, i ngā āhuatanga whaikōrero, aha atu rānei, te nui o ngā wawata ka puta i ēnei momo kaupapa nui. He tokomaha hoki te hunga rangatahi ka tae atu ki te kaupapa ki te whakarongo ki ngā kōrero mō te anamata o te ao Māori. Taraki ana te kite ko te mea nui o te kaupapa nei ko te kotahitanga o ngā iwi, o te iwi Māori, ā, koirā te kaupapa matua, ā, koirā te tino wheako o, o ngā tino wawata o tātou te iwi Māori. Koinei te hui me kī whakamutunga o ngā, ā, ngā, te karanga o ngā hau e whā, ā, waihoki te karanga o tō tātou Kīngi, ā, i tōna wā i tū hei, ā, pou whakawhirinaki mō te motu whānui. Neke atu i te 100 ngā uri o Waikato kua whakaeke mai ki runga ki a Tuahiwi Marae hei huruhuru mā ngā waewae a tō tātou Ariki nui, Kuini Ngā Waihono i te Pō. Ki a mātou o Te Pāti Māori, kei kua tae mai mātou ki te whakarongo, ki te noho whakaiti, waihoki ki te whakawhanaunga. Nō reira, Ko tēnei o ngā, ēnei momo uara e toru, tētehi huarahi pai hei tīmatanga mō ngā hunga rangatahi, nā te mea mōhio ana, mōhio pai ana au, ehara i te mea he wāhi mā mātou i runga i ngā pae, i runga i te pae karanga. Ko te ohanga tētehi kaupapa nui o te hui, otirā, mō Waikato ko te tautoko tonu i te ōhākī o te kotahitanga o te Kīngitanga. Te Kawa Pāora, atu i Tuahiwi, māu kaha.